Wahalifu hawana jamii, hawana kabila, hawana dini. Mhalifu ni mhalifu, tutadeal na hawa kama wahalifu. Tunaelewana jameni? Ongen ole kianyoru bichu keng'alal as ak bichu alechi kole borioni mi Baringo ini ko ne borioni? Chito ni ko kikwee bandit ni nitebi ng'ony eng yu. Ehe. So ngipkong'ololchi bandit isichu kolech kometo in kometo boriet. Ehe. Kong'et ni kaya akine eng yu kole kotebe ni kolechi kinyoru kurainik ata eng in Tiaty kole 15,000. Kolech ara ii makikwein akinye bandit chu 15,000 ii. Ilechi kometo boriet komekere komoe kasara ng'alechoto tugul. So ameche kekoshine kuni, ameche kenamgei keeku kibagenge si keyai luget kibagenge keiste biik che ng'ering chekonu boriet eng community ni ak community nin. Kikoshine?